Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Tiimaaniarpunga iliunnuula isaqiunnuula issittaja pappataja nunnguup avataani isseqisaq pappaqisaq pinnerninnguaq tigujumaarpat pinnarisannguarput saa. Kaju. Varaq. Ja. Tassa Issittormiuaqqat. Aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Luarisi. Si. Tassa ullumikkut imaluunniit oqaatigisinnaavara aallaqqaammut aqagu juunip aallaqqaataani. Susoqartarpatooq. Meeqqat ulluat. Meeqqat ulluat. Yay. Arlaannik immaqa pisoqassavarmi ilaa meeqqat ulluanni. Susoqassavamita. Ilaa, immaqa ia. Maarlaat. Ia. Kisianni eqqaamasarpara meeraallu arlaannik illoqarfimmi soorlu Aasianniluunniit aamma sammisaqartitsisartut meeqqanut. Uanga eqqaamavara nivissakkut appittarnikuupput. Aamma uku meeqqat allat meeraqatikukka uanni angajullernerulaartut eqqaamanngikkikka qanoq banditut ateqarnikuunersut kisianni aamma nuanneruttortut aliikkutaallutik imatorsuaq takussaarpianngitsuulaaramik. Kisianni nuannerlutik aliikkutaasut. Wow. Taava takoqqinnagillu. Hej, ja. Meeqqat ulluanni takoqqaarpakka. Kisianni eqqarsartarpunga immaqaana atuarfimminngaanniit sammisaqartitsisoqarsimasoq taava appittussanngorlutik. Aa, ilaa. Atuaqatigiippasillutik appikkamik. Taava taalliorsimarpasillutik imaluunniit arlaat taallianik atuillutik. Kisianni meeqqanoorpaluttunik torrattunik. Oj, nuannerunarpat. Ullumikkut aamma Kaju takusussaavarput. Kaju ima qanoq taassavara atortussaminik nassaarsimagami nuannerunartitaminik. Taanna takujumaarpara, ilissi takujumaarparsuunersoq uuma paasereerparput. Aamma nuannerunaavikkami ila. Ia. Taava aamma takusaqarfigilaartussaavagut Giitikkut Carstenilu. Taakkumiit ullumikkut paasiniassuaat pissanganaq. Imaammi Carsteni arlaannik iliuuseqassaaq. Ila. Aja. Tassa ima. Imatut oqaluttartut. Ima. Kisianni tassa massakkut uerininngarakku takutinnissaa Kaju. Kajup suna atortut nutaaq pinnguaq nutaaq pitaarisimaneraa. Tuulaassavarput. Wow, pikkorik. Ila. Rulleskøjtertoq. Nuannerpasingaaramik. Ilassiorpoq. Taannaasiit. Suminngaanniimmi taava pissarsiarisimagai. Kisianni Kaju aamma ila eqqarsallaqqilaartoriusarami. Immaqa nammineq sanasimagai. Ummaqaliaas. Imaluunniit tunisissimasoq. Eqqaannginnami ila. Nå, kisianni tassa rulleskøjterneq. Uanga oqaluttuassaqalaarpara rulleskøjti pillugit. Ima ilinnialeqqaarakku ilumoortumik uppittarattaarnikuuvunga niukka tilluusaannanngorlugit. Immaqa tallimanik ukioqarlunga arfinilinnik. Ukioqarlunga. Aanakkuma silataanni ima, angaara rulleskøjtitaarnikoq uanga aamma taama misilikkusullunga misilikkakkit. Ativakka. Takunikuullunga angaara tassa ajornanngippasittuaraasoq. Atigakkit aallariaalaarama ingerlaannaq uppikkama. Taava nikueqqippunga, aallalaarpunga, ajunngilaq. Uteqqikkama aamma uppeqqillunga. Taava qujanartumik kisianni imatut annernavinngitsoq kisianni ila, tilluusakujuit niunniittut taakku annernalaarlutik. Uanga seqqummiuteqartarnikuuvunga. Ja, uffami. Taavalu ikusimmiutit. Ja. Qanoq taasarpaat? Kisianni illersuutit. Ja. Taavalu hjelmi. Hjelmi. Ila. Aamma taakkoqaraanni, taava uppikkaluaraanni, imaluunniit ajutooraluaraanni, annernissaq ungasinnerusarpoq. Aaqqatit. Ugguuna aamma. Imaattut. Ija, imaattoq uunga killittut. Ija. Taava uunga peertartut. Taava hjelmi. Eqqariataariga imatut orlanikuusunga. Taava aqqusinermut. Ugguuna. Ila ukortakka ajunngillat, sinneri ajunngillat. Kisianni, ija, aqqusinermut. Annerpit taava. Taavalu imaal ugguuna ameerujussuarlunga. Uullunga soorlu siorarpassuit imaattorsimallutik. Au. Orlorsuarlunga. Hej, qiavimmi taava. Ija, mana, na. Pisorujoorlunga angerlarlunga. Ima, sugarfit. Taava. Hej. Allarterpaanga. Piiarlugit sioqqat. Kakkanniartarnermut uanga. Hej. Isumaqarlunga suna tamaasa peernagu sunaaffa aamma orlusarlunga. Ilaanni ila taamaalaartaa. Kisianni tassa massakkut Giitikkut Carstenilu takusaqarfigilaassuagut. Yay! Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giitu tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Uppimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Passiammat Panskusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuanneq. Aluukkut, tikillugu akuttooritsilu, Carstenip Gittellu tamanik apeqquseriffiannut. Aap, apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq pikkunaatsoq. Maani sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, ilumoorputit Gitte. Suna tamaat apeqqutigisinnaavat. Aap, aamma soorlu raketti pillugit suusinnaavorluunniit ilaa. Allakkamik nassassinnassuusi taava kissavarput. Aap. Iserit Musti. Kaa Musti, qasorpasipputit, sinnakikkavit? Sinik. Naamik, unnuaq sininngiippunga nuliara arfineq-marluk piaqqiami, teriaaqa arfineq-marluk. Ai, Musti pilluarit. Aap, tassa maannakkut katillugu saxofon piareeqqalerpugut. Ingerlaqqitariaqarpugut miluffiit unnasseriartorlugit, nangiillu taarsersoriartorlugu, taamaattumik maanna ingerlaqqitariaqarpunga. Assa, saxofon qitornaqarluni nakkutigisassaaleqinarsinnaanngilaq. Carsten, takuss. Eqqissineq qaangiuppoq. Ingerlasariaqarpunga. Bye. Aap, bye bye, Musti. Bye. Maskiina ikilaalerpara. Uuminalaarpoq. Gitte, takorluulaariaruk. 45 qatannguteqarlutit. Meeqqerivittupajaarsuaq. Nuanneruna. Imaluunniit arlaliannguanilluunniit. Nukaannannguamilluunniit. Ataasiinnarmik. Aja. Aamma ajunngilaq teriaasinnaavoq. Aja. Hej Carsten Gittelu. Anaanaga oqarpoq erniilluni annernartoq. Ilumoorpa? Erniilluni annernarnersoq. Ja. Mustip maaniinnerani aperisimassavarput, nalunavianngilaa nulia saxofoneriarluni piaqqinikuuvoq. Aa, ila? Aa, Gitte. Aap. Taavami annernarsimanavianngilaq. Ilami annernarsimasuup saxofoneriarluni ernisimanavianngikkaluarpoq. Nå, ila. Kee, erniilluni ilumoortumik annernaruloorpoq. Ilumoortumik. Sumi tusarnikuugakku, meeraqanngilatit. Aa, tassami Gitte. Takorluulaariaruk utsunninngaanniit meeraq anillatsillugu annernarunartigisoq ilaa. Naa, aa. Aau, isumaqarpunga annernassasoq. Tai, tai, asuliinnaq sooq oqalussimavutit? Prins, kiaqaaqugamitsit. Bobby, illuan. Erniilluniluunniit annernanngilaq uanga anaanaga ilaa. Millionæriarluni tassami najukkatsinni suffinikuuvoq, sunnguamilluunniit annernanngilaq. Siullermik kaanitsuusoq. Taamaaleriarlutik narasinngorput. Ai, prinsilia. Inuimmi manniliorneq ajorput. Tamanna ajorpat. Soormi taamaaliuinnarleruna arnanngitsutsiarsuaq. Ia, kisiannimi taamaaliorneq ajorput. Taamaammat arnaalluni ernilluni annernartarpoq. Okay, taavami paasipallariikatapparput. Sukkaq. Aap. Okay, sunami annernarnersaava inummik ernilluni immaqaluunniit arpalersorujussuarluni, errorsiu aporlugu. Aap, taanna apeqqutitsialaavoq, prinsi. Kisianni paaseriaannaavarput. Qaagit, Carsten. Suna, Gitte? Hallo, Bosse. Hallo. Bosse. Ha? Errorsivik atulaarsinnaavarput. Errorsivik? Sumut atorniarassiuk? Carsteniuna arpalersoriarluni errorsivimmut aporniartoq. Taava erninerminngaanniit annernarnerunersoq paasissavarput. Aa, okay. Aap, atorniarsiuk. Gitte, isumaqarpit taama paasisinnaagivit suna annernarnerunersoq? Aap, ikanngaanniit aallaruit, arpannissat tamaat atorlugu errorsivik apuinnassavat, niaqqut siullinngorlugu. Paasiviuk? Oo, kakkaak. Aappimi. Torrak, Bosse, pingasunut kisitsigit. Aa, okay. Ataaseq, marluk, pingasut, massakkut! Naa! Naa! Aap, annernartupilussuuvoq. Erninerminngaanniit annernarnerua? Aap, soorlumi taamaappattoq. Annernartorujoqiangajappunga. Okay. Sunamita taava annernarnerua? Errorsivimmut aporluni immaqaluunniit puskimiit pissilluni. Aap, apeqqutitsialak, Bosse. Paasiniariaannaavarpummi taanna ilaa. Qaagit, Carsten. Tuavi. Ja, hej, ja, Gitte, Gitte, sussagattami aasiit. Kakkaak. Annernanngilarluunniit. Hallo, Puski. Hallo, Gitte. Naamik Carsteni? Aggiliippoq. Puski, ajorinngiliuk Carsten tappavanga ilinninngaanniit pissippat? Carsten maanngaanniit pissikkusukkami. Pissutigalugu-una paaserusukkatsigu sorleq annernarnerunersoq ilinninngaanniit pissilluni imaluunniit iikkamut aporluni. Aa, pissanganaq. Uangattaaq eqqarsaatigisartagara. Puskimut qalluinnassaatit, Carsten. Uninngalaari, Puski. Qaqeqaarpunga. Torrak, pissiinnassaatit. Uha, maanngaanniit nangiarnaq, Gitte. Tuavi pissipallariarit, Carsten. Oqimaalaartukasiuavit. Kisianni ammut ungasinnermut, Gitte. Aa, pissiinnarit. Qaa, pisseqit. Annernarpa, Carsten? Aap. Erninerminngaanniit annernarnerua? Aap. Errorsivimmut apornermiik annernarnerua? Gitte, oqartariaqarpunga. Puskimiit pissilluni nunarsuarmi annernarnersaavoq. Nunarsuarmi. Aa, ilumut. Aap. Aa, illipajuk, Carsten. Illit nunarsuarmi annernarnersaq misilereerpat. Aa, ilumoorputit. Carsten, ilisarisimasannik illit sapiinnersaavutit. Sapiitsuliortartupajaarsuaq. Aap, aap, ilaa. Taavami allakkanik nakkakaatitsivimmut ilaassavit, naggasiuterpullu erinarsoriartorlugu. Kakkagisak. Aap, taamaaliorsinnaavugut, arlaannik annernarsinnaasumik misilitaqarteqqeqqaarnianngikkuma. Naamik, misileeqqittariaqanngilatit, nunarsuarmimi annernarnerpaaq misilereerpat. Nunarsuarmi sapiitsuliortartuni sapiinnerpaavutit, Carsten. Annernarpa erniisulluni Gittekkut. Naamik, utsukkut. Annernarunarluni erniisulluni Gittekkut. Naamik, utsukkut. Taava utsuk annernarunarpormi. Uaa! Aporluni errorsivimmut. Imatut. Ajornerpaajusoq tassaavoq puskimi nakkarluni. Puski! Aa, puskiuvoq! Paasiviuk, Carsten? Meriunngilatilluunniit? Aap, qujan. Kisianni paaseriartigu suna annernarpaanersoq. Taava massakkut paasiniartigu. Kina nunarsuarmi nillianerpaajusinnaanersoq nipitunerpaamik. Ilumut, piareerpisi? Oqarpunga, piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Carstenikkulliaasiit. Ija. Aammaluunniimmi apeqqutigineqartoq aamma eqqumiikkujaalaartoq ilaa. Uffa immaqa nunarsuarmi annernarnerpaaruttortoq. Errorsiummat aporluni. Naa, piviusormik ernilluni arnaq ernigaangat. Uanga erninnikuunngilanga. Kisianni takorloorsinnaanngilara annernarnerusoqartoq. Ilaasa anniartarput ulloqassiit. Haja. Natina. Kisianni kiitilliaasiit Carsten errorsiummat apulaarit. Puuskimi qallunaarlutit nakkalaarit. Hov. Immaqa paaserusukkaluaraat uffa paasineqarnavianngitsoq nammineq misiginngikkaanni. Ilaa. Taamaammat Gitte immaqa Carstenillu angajoqqaanngussappata paasiumaarpaat. Kisianni tassa ima, soorlu eqqaavaa aamma Mustip qassit 40-nik una meeraqartoq, piaraqartoq. Kina? Musti taanna aamma teriaq takkuppoq aallartinnerani ima. Aa, ja. Qassit 40-unerput. Ima oqaluttartoq. Ja. Ulapittuaannartoq. Tassa piarartaarput aamma arfineq-marluk. Teristas. Ja. Taava imaattortoq. Massakkut qassit 40-nngortut piarai. Assa. Taava immaqa soorlu ilaanni annernarsinnaasaraluarluni kisianni pilluarnartoqarmat ajunngilaq. Qimmimmaa qassiikkajuttarpat aamma. Aamma arlaqartarput. Uanga qimmit ima nalunngisaqarnikuuvunga, Millimik atilik. Aammaluunniit Millimik ateqarama. Milli. Kisianni ima peerunnikuugami. Ja. Taanna piarartaaleriallartoq ataaseq. Aa. Suna. Ilaa torrak. Ja. Soorlu. Ataaseq. Nå. Issittormiuaqqat aamma tassa naanialissaami. Takoqqikkumaarpugut, meeqqat. Bye.